Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш халӑх артисчӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ искусство деятелӗ Николай Корчаков ҫуралнӑранпа 70 ҫул ҫитнине Чӑваш академи драма театрӗнче асӑну каҫӗ ирттерсе паллӑ турӗҫ. Чаплӑ режиссер ячӗпе ҫӗнӗ спектакль кӑтартрӗҫ. Унта Александр Осипов пулса курчӗ. Николай Корчаков ячӗпе ӗҫӗсене пурте пӗлеҫҫӗ. Пултаруллӑ артиста, режиссера аса илес текенсем театрӑн кӑвак фойине йышлӑн пухӑнчӗҫ. Пурте тенӗ пекех Николай Корчаковӑн ырӑ кӑмӑлӗ пирки калаҫрӗҫ. Актер ӑсталӑхне илес пулсан Корчаков калӑпланӑ Праскинке хӗр парать спектакльти каччӑна курман-пӗлмен Чӑваш Республикӑмӑрта та, Раҫҫейӗпе те ҫук пулӗ. Паллӑ артистӑн чи пӗлтерӗшлӗ пултарулӑх мелӗ театр искусствин чи вӑйлӑ пулӑмне халӑхӑн паянхи ыйтӑвӗпе пӗрлештерме пултарнинче. Ҫак кӑткӑс ӗҫе талантлӑ ҫын ҫӑмӑллӑнах туса пынӑ. Ленинградри театр, музыка тата кинематографи институтӗнче вӗрентекенсем Николай Горчакова хӑйсемех Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх техникумӗнчен илсе кайнӑ. Унта вара вӑл паллӑ режиссерӑн Георгий Товстоноговӑн кафедрине лекет. Паллах, кунта артистсене выляма кӑна мар, шухӑшлама та вӗрентнӗ. Николай Корчаковпа пӗрле Иосиф Дмитриев, Андриан Павлов, Леонид Трифонов вӗреннӗ. Пурте режиссер пулнӑ. Ҫын валли ӗҫленӗ, пурнӑҫа лайӑх пӗлнӗ тата театртан ҫын мӗн кӗтнине вӗсем ҫитерме тӑрӑшнӑ. Каялла тавӑрса пама. Вот, вӗсем ӑнтӑлнине. Ну, Николай Васильевич вӑл питӗ лайӑх ҫын пулса, питӗ лайӑх арҫын. Арӑмне питӗ юрататчӗ, студент чухнех вӗсем уншӑн Света, Света, Света тесе кӑна ҫӳретчӗ вӑл. Вот мана ҫавӑ тӗлӗнтеретчӗ. Но чӑнах та лайӑх ҫемье, лайӑх мӑшӑр пулчӗ, икӗ ача ҫуратса телейлӗ пулчӗҫ вӗсем. Ачисем те йӗркеллӗ ӳссе ҫитӗнчӗҫ, ӗҫлеҫҫӗ халь. Николай Сергеев асилӳ уявне ертсе пычӗ. Хумханать паллах. Вӑл унпа пӗр ялтан, ачаранпах Корчаков артист пултарулӑхӗпе киленсе ҫитӗннӗ. Валерия Яковлев театрӑн пултарулӑх ертӳҫи Корчаковсен ҫемйи театрта ырми-канми ӗҫлени ҫинчен каларӗ. Андриан Павлов чирлӗ пирки калаҫма пултараймарӗ, шухӑшӗсене хут ҫине ҫырса пачӗ. Пӗрле ялан пӗр шухӑшлӑн ӗҫлени тата нихҫан та пӗр-пӗрне кӗвӗҫмен пирки пӗлтерчӗ. Мӑшӑрӗ Светлана Корчакова Эпир пӗр-пӗринпе нихҫан та вӑрҫса курман, ҫав тери юратса ирттертӗмӗр ӗмӗре терӗ. Любовь Федорова Корчаков спектаклӗсенче нумай вылянӑ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх Корчаков артистсене хӑйсен мелӗпе выляма май панӑ. Ҫавӑнпа сӑнарсем пурнӑҫпа тачӑ ҫыхӑннӑ. Вот вӑл питӗ артиста юратнипе, хисепленипе, тӗрӗс ҫул кӑтартса пыма пӗлнипе вӑл яланах ун спектаклӗсем питӗ ырӑ кӑмӑллӑ пулса тухнӑ. Николай Корчаков чӑваш культуришӗн ҫунакан ҫын пулнӑ. Малтан ҫамрӑксен театрӗнче, каярахпа пӗр вӑхӑт культура министерствинче те тӑрӑшнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл Комири Сыктывкар хулинче, Йошкар-Олӑпа Чикме театрӗсенче нумай спектакль лартнӑ. Юратнӑ режиссера аса илме Мари артисчӗсем те ятарласа ҫитнӗ. Пӑхам та ку спектакле Корчаков лартман пуль, режиссер ҫук пуль тесе шутлан. Оказывается, режиссура, режиссер ӑна чӑннипех лартса пӗтернӗ хыҫҫӑн айккине ҫухалнӑ профессиллӗ режиссер. Театрта спектаклӗн хуҫи актера пулса тӑрса юлатчӗ. Ҫавӑнпа та шутлап, режиссура, театр режиссурин историйӗнче Николай Васильевич режиссури хӑйне майлӑ вырӑн йышӑнать. Вӑл питӗ кӑткӑс режиссура. Унашкалли чустра Алексей Григорьевич пурччӗ, пирӗн те унашкалтарах Андриан Павлов пурччӗ. Вот унччен те пулнӑ ҫавнашкаллисем. Каҫхине юратнӑ артист пултаруллӑ режиссер Николай Корчаков ячӗпе артистсем сцена ҫинче Сурхури сӑри ҫӗнӗ спектакль кӑтартрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Семен Антонов.